Diolch i ni weddio. Diolch i ni ti o Ddew unwaith eto mae fraint o cael dod ger dyfron i ni yn cyflwyno'n hoedfaith ofal tyrdyn pli tywallt ysbryd arno i ni gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn sil ym hanner awr di 3. Os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casglad yng nghefn y capel. Nawr, gadewch ni ganu emyn rhif 34, does gyffelib iddo ef ar y ddeiar yn y nef. 34 gen i sefyll i'w chanu. Bydd darlleniad o lyfr yr Actau y bedwaredd benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Actau, penod 4 a'r adnod gyntaf. Ac fel yr oeddynt yn llyfaru wrth y bobl, yr offeiriaid a blaenor y deml a'r sadwceaid a ddeithant arnynt hwy. Yn flin ganddynt am ei bod hwy yn dysgu'r bobl ac yn pregethu trwy'r Iesu yr atgyfodiad o feirw. A hwy os o dasant wylo arnynt hwy, ac a'i dodasant mewn dalfa hyd drannoedd, canis yr oedd hi yn awr yn hwyr. Eithir llawer o'r rhai a'i glwsant, y gair a gredasant a rhifedir gwir a wnaed ynghylch 5,000. A digwyddodd drannoedd ddarfod i'r llywodraethwyr hwy a'r henuriaid a'r ysgrifenyddion ymgynnull i Jerusalem. Ac anas yr archoffeiriaid a Chaiaffas ac Ioan ac Alexander a chymaint ag oedd o genedl yr archoffeiriad. Ac wedi iddynt ei gosod hwy yn y canol, hwy o fynasant, trwy baw dirdod neu ymha enw y gwneithoch hwy hyn. Yna Pedr yn gyflawn o'r ysbryd glân, a ddywedodd wrthynt, chwechwi beneithiaid y bobl a henuriaid Israel. Od ydys yn ein holi ni heddiw am y weithred dda i'r dyn claf, sef pa wedd yr iachawyd ef, bydded hysbys i chwi oll ac i bawb o bobl Israel, mae trwy enw Iesu Grist o Nazareth, yr hwn a groesoliasoch chwi, yr hwn a gyfododd Duw o feirw, trwy hwnnw y mae hwn yn sefyll yn iach ger eich bron chwi.
Hwn yw'r maen a lyswyd gennych wir adeiladwyr, yr hwn a wnaed yn ben i'r gongl. Ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall, cynnes nid oes enw arall dan y nef wedi roddi ymhlith dynion trwy'r hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Byddai bendith Duw ar ei air sancta Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei tinwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw, trwy heiddiannau, dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni felly yn gallu dod yn hyderus, yn dod yn gwybod ein bod wedi'n gorchuddio yn ei gyfiawnder ef, yn ei berffeithrwydd ef. Fod yr hyn oll awnaeth e tra ar y ddeiar yma yn bodloni dofynion di, yn cadw'r gyfraith yn ein lle. Ac felly o Dduw, ein bod wedi'n gorchuddio yn llwyr, a'i holl fywyd perffaith ef. Ac felly o Dduw i ni yn diolch fod yr fath hyder gennym i ddod o'th flaen. Yn gwybod hefyd fod yr arglwydd Iesu Grist wedi cymryd ein cosb yn ein lle ni ac nawr i ni wedi mabwysiadu i'r deulu. Nawr yn blant i ti ac yn gallu dod at ti fel ein tad ac yn diolch i ti am dy ofal trosom, am dy iachawdwriaeth i ni, am dy addewidion i ni, dy fod wedi addo bod gyda ni trwy gydol taith bywyd. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti o'r newydd ar sil arall am y cyfle i ganu dy glodydd, i ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn y bydd ein haddoliad yma heddi yn dy blesio di, yn dwy'n clod i ddenw di. I ni yn gofyn ti'n helpu ni i ddod yn yr ysbryd cywir, yn y modd cywir. Ein bod ni'n canu'r pethau i ni fod i ganu. I ni ganu'r tonau sydd yn barchus ac yn dy ddyrchafu di. I gyhoeddi dy air sydd mewn modd o Dduw, yn erth yr ysbryd glân, ond mewn modd o Dduw yr wyt ti yn fodlon ag ef. O Dduw gad i bob rhan o'r oedfa, fod yr hyn yr wyt ti am i ni ei wneud. O Dduw i ni yn gweddio felly, y byddi di yn dod lawr i'n plith, y byddi di yn ychwanegu'r fendydd, y byddi di'n helpu ni wneud y pethau i ni fod i wneud, yn y ffordd i ni fod i wneud. Ond yna o Dduw i ti ddod lawr, ac i ti ddod yn erth yr ysbryd glân, ac i weithio yn rymus yn ein plith. O Dduw, ond i bai ti ddod lawr, hyd yn oed y pethau cywir sydd yn cael ei wneud, yna ofer yw'r cyfan. Ond o Dduw, i ni yn gwybod, os wyt ti yn dod, yna mae'r amhosib yn dod yn bosib. Ac felly ni yn gweddio, byddi di yn gweld yn iawn, i ddod yn ôl i'n plith ni. A byddi di yn gweithio yn rymus, yn dwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Y bydd ysbryd ar waith hyd yn oed nawr, yn argyhoeddi pobl, yn agor llygaid ei heneidiau, ac yn peri iddyn dod a holi cwestiynau, fod yr pethau hynny ar ei cylonau, ac y byddant yn gwybod pa le i droi. Os fy'n rai yn y gogledd o Dduw, neu yn y nghanolbarth Cymru, neu yn y de, neu lle bynnag ar draws gwledydd y byd, y byddant yn teimlo ac yn profi'r argyhoeddiad yma o Dduw, y bydd na fannau ar gael, lle fod y air yn cael ei ffrygethu'n ffyddlon, ac y byddi di'n arwain i traed a'i llwybrau nhw at y mannau hynny. Ac felly hefyd i ni'n cyflwyno yr hyn sydd yn mynd allan ar y we. Yr wyt ti hefyd yn gallu arwain pobl i'w wrando ar oedfa ar y we. Ac felly o Dduw i ni'n cyflwyno'r holl beth yma. Y byd ysbryd i yn arwain yn eidiau at glyw yr efengil. Tyrd felly o Dduw i ni yn gofyn amdano ni yma rhai sydd yn ymuno gyda ni. Y bydd yna ymwybyddiaeth dy fod yma yn barod yn ein plith ni. Ac y bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. Ac felly ni hefyd yn gweddio yn erbyn yr un drwg ac yn gofyn i ti'n cadw ni'n ddiogel o ymysodiadau'r un drwg. Ac o Dduw, mae dy enw di fydd yn cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall yma heddi. Tyrd felly bendithia ni, tyrd dim plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch i ni ganu Emynau 232, mae heiddiant mawr rhinweddol waed fy niw yn llawer mwy na'r pechod gweithau rhyw. 232 yn ei sefyll i'w chanu. Bydd yn testyn o lyfr yr Actau, y 4 bennod ar 10 adnod. Actau 4 adnod 10. Bydded hysbys i chwi oll ac i bawb o bobl Israel, mae trwy enw Iesu Grist o Nazareth, yr hwn a groes hoeliaso chwi, yr hwn a gyfododd Duw o feirw, trwy hwnnw y mae hwn yn sefyll yn iach ger eich bron chwi. A'r hyn sy'n wastad wedi bod yn wir drwy hanes y byd yw fod yr Efengyl yn achosi problem ym mha bynnag le yr edrychwch. Nid yw dyn am dderbyn yr Efengyl yn naturiol. Dyna sydd yn naturiol i ddyn. Mae wedi bod yno erioed. Yn naturiol mae dyn yn elyniaethus tuag at yr Efengyl. Nid tuag at grefydd, mae dyn yn grefyddol yn ei galon. Dyna beth sydd yn naturiol, yn natur dyn, yw fod dyn yn grefyddol. Mae pob dyn siwr o fod, hyn oed yr anffyddwyr, y rhai sy'n mynd credu mewn Duw, maen nhw'n addoli hunan, maen nhw'n addoli dynoliaeth. Ond mae yna gymaint o grefydd ar draws y byd, mae yn naturiol i fod yn grefyddol. Ond dyw e ddim yn naturiol i dderbyn yr Efengyl. Dyw e ddim yn naturiol i blygu i'r Efengyl. Mae e'n hyd yn oed, allwch chi fi'n cam mellach, mae e'n atgasedd yng nghalon dyn. Mae yna gasineb tuag at yr Efengyl. Gan amla yng nghalon dyn. Mae rhywbeth yn y galon sydd yn peri fod dyn yn casau. Yn sicr falle bydd e ddim yn dod i'r wyneb yn syth gyda'r rhai, ond pan ddaw i'r pwynt, lle falle bydd rhaid neu rhyw ddewis, neu mae rhywbeth yn cael ei ddweud fe ddaw yr atgasedd i'r wyneb maes o law. Ac un o'r resymau am hyn yw, nad yw'r Efengyl yn dyrchafu'r cnawd. Nad yw'r Efengyl yn rhoi lle i ni. Nad yw'r Efengyl yn rhoi lle i fi cael unrhyw glod. Ac mae hwnna yn rhywbeth sydd yn gwbl geleniaethus i ddyn. Ac allech chi brofi peth o, achos ych chi gallu gweld pan fod yna rhyw weithredoedd o ddaioni amlwg yn cael ei wneud, pan mae yna rhywbeth sydd yn llawn trigaredd, pan mae yna rhywun sydd yn llawn cariad tuag at rhywun. Ac fel yn yr achos yma, rhyw iachad yn cael ei wneud, i chi'n gweld bod yna wrthwynebiad. I ni'n gweld yn y darn o'n blaenau ni. Ar y wyneb, dyw e ddim yn gwneud dim synwyr. Ac mae hwnna ni hun yn profi pa mor ysbrydol yw'r peth.
Mae yna natur ysbrydol i'r peth. Mae dyn yn cysau'r efengyl. Dyna pam i chi'n gwybod yn syth. Fe fydd pobl, y term Cymreig am yr efengyls, mae pobl yn fwy ofnus o bobl efengylaidd nag un o unrhyw grefydd o'r byd tybiwn ni. Mi fydden nhw'n fodlon derbyn unrhyw grefydd arall. Ond os ych chi'n sôn bod chi'n credu'r efengyl, mae yna rhywbeth yn digwydd. Mae yna rhyw ofn yn dod drostyn nhw. Mae yna rhyw atgasedd yna. Hyd yn oed bod chi wedi bod yn garedig iddyn nhw. Gallech chi fod wedi helpu nhw. Gallech chi fod wedi gwneud 100,000 o bethau i'w helpu nhw, ond maen nhw dal yn dod i gysau chi neu yr hyn i chi'n ei gredu. A maen nhw'n cadw draw. Maen nhw'n dweud, byddwch yn ofalus. Pidwch yn mynd ar rhy agos iddyn nhw. Maen nhw'n efengylydd. Mae yna rhywbeth am y gwir efengyl ta beth. Pan mae pobl y wir yn credu'r efengyl. Ac mae rhyfeddod y peth i'w weld yn y benod yma. Na i ddarllen yr adnodau cyntaf o'r benod. Ac gwrandewch ar hwn. Mae hwn yn dilyn iachad. Yn dilyn pan mae rhywun wedi cael ei wneud yn well. Pan mae yna weithred o drigaredd wedi cael ei rhoi. Dyma beth sy'n cael ei ddweud. Ac fel yr oeddent yn llefaru wrth y bobl, yr offeiriaid a blaenor y deml, a'r Sadwceaid a ddeithant arnyn twy. Na, mae hwnna'n ddigon yn ei hun. A ddeithant arnyn twy. Dychmygwch, mae fel oedfa fel honor. Bethau rhywun yn dod lawr fan hyn ac yn dod lan y grisiau fan hyn ac yn cael gafael dyn yn pwy bynnag sy'n pregethu. Ac yn llusgoch i lawr. Dyna, a mae'n digwydd mewn sawl gwlad. Mae'n digwydd heddi tybu ni. Ac oedd yn digwydd pryd ni. Efallai bod e ddim mor gyffredin heddi, ond i ni'n gweld yng nghalonau rhai, dwi wedi weld wrth bregethu. Dwi wedi gweld wrth bregethu, gweld ar wyneb rhai, petawn nhw'n gallu, bydden nhw'n neidio lan o'r sedd, yn dod lawr y llwybr, lan y grisiau, a llusgoch chi mas o'r capel, achos nhw'n mor grac. Dwi'n gallu dweud sawl gwaith dwi wedi weld e. Wrth gwrs, chi ddim yn gallu cyfaddu'r fath beth i'r bobl sy'n ni'n neud pethau fel yna heddi. Ond chi'n gweld ar ei gwynebau nhw. Yn ystod y bregeth, chi'n gallu gweld e. Mae yna rhyw gasineb llwyr. Mae yna rhywbeth o'r neges yr efengyl sydd wedi corddi nhw ac wedi gwylltio nhw. Ac felly dyma beth sy'n digwydd fan hyn. A ddeithant arnyn twy yn flin ganddynt adnod 2 am ei bod hwy yn dysgu'r bobl. Dyna pam nhw'n flin, gan bod chi'n dysgu'r bobl o gwirionedd ac yn pregethu trwy'r Iesu yr atgyfodiad o feirw. Na pham, dim byd arall. Chi'n pregethu Iesu Grist. A'r hyn oll y mae'r efengyl yn ei olygu. Adnod 3, a hwy os o dasant ddwylo arnynt hwy, ac a'i dod dasant mewn dalfa hyd drannoedd, cynnes yr oedd hi yn awr yn hwyr, eithir llawer o rai a glywsant y gair a gredasant, a rhefedir gwir a wnaed ynghylch 5,000. Mae yna adroddiad anhygol yn diwedd. A does dim fawr wedi newid hyd heddi. Beth bynnag yw bywyd y Cristion, beth bynnag yw caredigrwydd y Cristion i eraill, bydd effeithiau yr efengyl yn achosi atgasedd rhywbryd. Fe fydd e rhywbryd. Falle gymeredd 20 mlynedd, 30 mlynedd. Ond ar ryw bwynt, mae'n digwydd mor aml, mae'r efengyl yn achosi problem. Mae yna rhyw len o ddallineb a dryswch yn dod. A dwi ddim yn gwneud unrhyw synwyr, achos chi'n meddwl falle bod y Cristion yma wedi bod yn garedig iawn, wedi rhoi arian, wedi helpu, wedi dweud, fe ddoi draw a fe wna'i 100,000 o bethau eich helpu chi mewn rhyw adegau caled yn ei bywyd, a beth bynnag yw e, allech chi wneud yr holl beth, ond yna mae rhywbeth yn digwydd, mae yna rhywbeth o'r efengyl, mae'r geiniog yn syrthio i'w le, ac mae'r fath atgasedd. A mae wedi digwydd trwy'r hanes yr eglwys, dyna yw'r efengyl. Mae dyn yn cysau y gwirionedd. Wel, mae ei weld yma yn y darn o'n blaenau. Hoffwn ni'n gyntaf edrych ar yr ymholiad, yn ail yr ateb ac yn olaf yr her. Wel, yn gyntaf yr ymholiad, gwrandewch ar adnod 5 ymlaen. A digwyddodd drannoedd ddarfod i'w llywodraethwyr hwy a'r henuriaid a'r ysgrifenyddion ymgynnull i Jerusalem. Ac Anas yr archoffeiriad a Chaiaffas ac Ioan ac Alexander a chymaint ag oedd o genedl yr archoffeiriaid. Mae lot o bobl bwysig fyna. Ac wedi iddynt ei gosod hwy yn y canol,
hwyaf yn asant, trwy ba awdurdod neu ymha enw y gwneithoch chwi hyn. Sdim lot o ots dyn nhw, beth sydd wedi digwydd i'r claf. Dyn nhw ddim yn llawenhau gyda'r claf. Ond dyma lle mae'r arweinwyr i gyd yn dod at ei gilydd ac yn gosod nhw yn y canol, wedi'n barod roi dwylo arnyn nhw a'i camdrin nhw. Nawr yn ei gosod nhw yn y canol ac yn dweud, pa awdurdod sydd â chi? Dyna'r ymholiad. Dyna beth maen nhw eisiau gwybod. Ar sail beth i chi wedi gwneud y fath beth? Nawr, yn yr achos yma, yn yr ymholiad, mae'n amlwg ond mae'n gymhelliad drwg. Does dim awydd yn yr ymholiad yma, yn y cwestiynu, does dim awydd yma i ddarganfod gwybodaeth fydd yn arwain at addoliad, at dderbyniad. Dyn nhw ddim yn gofyn, wel, ymha enw wneithoch chi hwn, gadewch i fi ddysgu. Dyn nhw ddim yn gofyn y fath beth. Dyn nhw ddim yn dweud, hoffen i fynd a cwrdda'r person, neu cwrdda be bynnag, neu dysgu mwy am yr un i chi'n sôn amdano. Mae hwn yn rhyfeddol, mae hwn yn wirthiol, mae e'n llawn cariad, mae'r teulu bach wedi cael ei helpu. Dyn nhw ddim yn gofyn dim iddo'r fath, mae nhw wedi cyniriogi ac mae nhw'n holi allan o adgasedd. Ac am weithred dda, mae nhw'n carcharu Pedr ac Ioan. Mae'r prif arweinwyr crefyddol yn ymgynnull ac yn ardaw y cwestiynu. Maen nhw'n grac. Ac maen nhw'n holi. Trwy ba awdurdod. Pa hawl sydd â chi wneud pethau fel hyn? Ni sydd yn gwybod yr hen desmau. Ni sydd yn arweinwyr crefyddol. Ni yw'r pobl dda. Ni yw'r pobl moesol. Ni sydd yn helpu pobl. Ato ni, mae pobl yn dod pan maen nhw ddim yn siŵr am ambell i beth yn y byd crefyddol. Maen nhw'n dod ato ni. Ac maen nhw'n dweud, pa hawl sydd â chi? Pa hawl sydd â chi i achau rhywun? Ac i helpu nhw? A trwy pa awdurdod sydd ganddoch chi? Ymha enw, chi'n gwneud y fath beth? Ond beth sy'n hirti yw, maen nhw'n gwybod yma enw, maen nhw wedi gwneud y wirth. Maen nhw'n gwybod mae'n enw Iesu Grist oedd e, maen nhw'n gwybod na. Ond maen nhw'n mynd ati os o trap, yn dydyn nhw. Maen nhw am beri i'r apostolion faglu, syrthio, gobeithio bydd y ddau yn dweud rhywbeth, neu dweud rhywbeth mewn ffordd arbennig, fydd yn agor y drws yn hawdd iddynt ei condemnio, i chi siŵr o fod i bod yn y sefyllfa, pan enwedig os ych chi dan bwysau, ac mae rhywun falle allan i'ch cael chi, i'ch dal chi, ac maen nhw'n herio chi i ddweud rhywbeth, i'ch gwylltio chi falle, ac i chi'n trial ymateb mor o dan reolaeth ac i chi'n gallu, ond yna falle bod yna rhywbeth yn dod tu fewn i chi sydd yn eich corddi chi, yn eich grac, ac chi'n dweud rhywbeth, efallai, nad yw'r peth mwyaf doeth, efallai yn gorddweud rhywbeth mwyn cael y pwynt drosodd, ac ar ôl i chi'n sylweddoli, dylen ni ddim wedi dweud na, mae hwnna'n gorddweud y peth, ac nawr mae wedi tanseilio'r cyfan, ac i ni siwr o fod i gyd wedi bod yn yr un cwch rhywbryd. Lle ni'n dweud rhywbeth ac ni'n dyfaru ddweud ni'n gwybod bod yr cymhelliad yn gywir, bod y diweddar y neges yn gywir, ond efallai bod yna rhyw ddarn bach o'r frawddeg, gallai rhywun, ac fy'n sicr i chi, fe fydd y bobl sydd yn trial eich twyllo chi ac eich dal chi allan, wedi dweud, diolch yn fawr iawn. Chi wedi dweud beth o'n i eisiau gwybod, a cyn i chi wybod, mae pawb wedi clywed am y peth. Mae waith yn yr oes yma, yn diwedd? Rhaid ddim dychmygu sawl un sydd wedi anfon neges destun, sydd wedi mynd o un i'r llall. Chi'n gwybod beth wedodd e? Chi'n gwybod sut wedodd e? Dyna'r math o beth sydd fan hyn. Dyw calon dyn ddim wedi newid dim. Dyma sut mae pobl yn gweithredu. Ond nhw'n gobeithio y bydden nhw'n ei dal nhw mas. Ac felly trwy ba awdurdod a pha enw, maen nhw'n gwybod yma enw, ond nhw'n meddwl, newn ni cario ymlaen i fel pysgota. Chwilio am y rheswm i'w condemnio nhw. Chwilio am y rheswm iddyn nhw danseilio yr hyn maen nhw yn ei ddweud a'i wneud. Yn cofio bod yn rhan o sgwrs blynyddoedd yn ôl. A rhywun crefyddol, a rhywun oedd yn gwybod tipyn am y safbwynt efengyloedd, ond ddim yn sefyll dros y safbwynt efengyloedd. Ac o flaen lot o bobl wedi gofyn cwestiwn i mi ar sail athrawieithol.
ond yn gwybod na fydde dim syniad gan neb am yr athrawiaeth, a pan fydde ni wedi ateb y cwestiwn, mi fydde ni wedi dweud rhywbeth, a bydde wedi swndio'n ofnadw allan o gyd-destun. O'n i'n gwybod, o'n i'n gweld yn digwydd o'n mlaen ni. Ac o'n i ddim yn siŵr ar y pryd, o'n i'n meddwl, ond dwi'n cofio clywed cyngor ddim yn hir cyn hynny, a dwi'n credu oedd hwnna'n raglen neithiol, achos cofio clywed y cyngor yma, a dyma be nes i. Drychus i ar y person a fe gwrthodes i'r cwestiwn. Gwrthodes i ateb. Fe dwedes i, fe atebau'r cwestiwn yna, pan fyddwch chi wir am wybod yr ateb. Ac oedd hi'n gwybod bod fi'n gwybod beth oedd hi'n neud. O'n i ddim yn mynd i ddod ar mater yna lan, ar trafod e, oedd dim sydd, hanner y bobl ddim yn grefyddol. A rhai crefyddol bydden nhw erioed wedi clywed am y fath beth. Ac o'n i'n gwybod, i'r eiliad bydden ni'n neud hynny, bydden nhw wedi troi, a bydde'r niwed, falle bydden ni wedi wneud gymaint yn fwy. A dyna'r math o beth, dyna beth mae pobl yn neud, dyna beth mae pobl crefyddol yn neud, yn eich temptio chi i ddweud rhywbeth allan o'i gyd-destun, ac yna chi wedi chael, chi wedi colli'r ddadl, a falle colli parch y pobl. Achos falle chi wedi ymateb yn y ffordd anghywir. Chi wedi dweud pan mae yna awydd, pan mae rhywun yn ymholi ac yn gofyn cwestiwn i chi. Pan nad oes unrhyw awydd i ddysgu neu i geisio iachawdwriaeth, mae e'n drist, ond diwedd pan mae pobl yn gofyn felly. Roedd rhain yn barod wedi llwyddo yn ei tŷ pwy i gael gwared ar yr Iesu. Oedd rhain yn meddwl fod yr Iesu, wel, ni wedi llwyddo i dywelu fe. Ac yr oedd y fath cynulleidfa yno nawr yn ddigon i achosi dychryn ar unrhyw'n. A byddant wedi meddwl, os llwyddom i ladd yr Iesu, mater bach, hawdd byddai condemnio rhain hefyd, a byddant yn siŵr o ddweud rhywbeth fydd yn ei wneud yn haws i ni, mae mor drist. Pan ni'n cael golwg ar galon dyn. Ac sut nad yw dyn wedi newid dim, mae e'n drist, ac mae e'n drist pan ni'n gweld heddi. Gael ofyn cwestiwn i chi sydd yn gwrando, ble i chi arni? O, mae yna lawer wedi bod mewn oedfa, neu'n sicr sawl un sydd wedi gwrando ar bregeth ar y we, tybio ni, dwi'n credu bod ni'n dod yn agosach at oes fel hon. Pobl falle fydd yn gwrando ar y we, ond gwrando ydynt mwyn darganfod rhywbeth gellir cyhyddo amdano. Dwi'n weddol sicr o hynny. Weddol sicr y bydd na rai yn gwrando ac yn meddwl, oes na ffordd allwn ni cyhyddo rhain. Am ddweud rhywbeth anoeth. Rhywbeth allwn ni cael nhw mewn i trwbl. Fi rhaid nhw fynd i achos llys a fod yn atebol, ac i ni'n gallu gweld a'i carcharu hyd yn oed. I ni'n dod felly, dyna yw natur dyn, dyna beth fydd rhain dweud, y meddwl, beth am i ni ddweud, maen nhw'n cysau'r efengyl gymaint, bydden nhw'n chwilio am rhywbeth fydd yn cael ei ddweud, rhywbeth i gondemnio. Ond os felly, gai ddweud hyn cyn mynd ymedol, cymerwch chi eich rybuddio, nad ydych chi fel rhain. Ac os oes ymholiad yn eich calon, neu fod yn dod o gymhelliad gwell, i ddarganfod mwy am Iesu Grist ar efengyl, achos mae'n rhywbeth brawychus i feddwl am rai sydd yn gwrando i ferniadu ac i ddal rhyw frawddeg fydd yn cael ei ddweud. Mwyn condemnio, mwyn berniadu, mwyn cael rheini mewn i drwbl, achos os ych chi felly, falle fyddwch chi'n llwyddo, ond fyddwch chi ddim yn llwyddo yn rhagwyddoldeb. Y mae chwarae gyda'r efengyl yn beth peryglus i chi'n codi dwrn lan at Dduw. Yr oedd rhain yn gwneud peth peryglus iawn. Os ych chi yn gwrando mwyn tanseilio'r efengyl, efallai nech chi lwyddo am y flwyddyn y ddwy nesaf yma, efallai fyddwch chi'n tawelu lawr, efallai fydd na rai'n gallu llwyddo cael pobl i beidio gwrando ar yr oedfa ar y we. Dwi'n gallu fod yn weddol sicr o hynny. Fe allan ni cael cynulleidfa llai na beth i ni heddi. Ond allai ddweud hyn, os fydd na bobl fydd am tanseilio gwaith Iesu Grist, fe fydd na atebolrwydd rhyw ddydd. Fe fydd na atebolrwydd. Os nad ar y ddeiar fydd e'n rhagwyddoldeb. Mae'n frawychus yn diwedd. Mae codi dwrn fyny at yr efengyl ac at yr hyn sydd yn ei daioni yr enaid ac i'r corff. Mae Cristnogion a baich dros y cyfan. Mae'r Cristion am neu daioni i bob un. Na'n fod yn garedig i bob un. Dyna beth dyle fod yn wir.
Ond oedd rhain, roedd rhain yn benderfynol o ddal rhain allan a'i condemnio nhw, a'i taflu'r carchar, a'i lladd siwr o fod hefyd. Ond nhw wedi llwyddo lladd yr Iesu, nhw'n meddwl. Beth am cael gwared ar rhain hefyd? Ond o'n nhw wedi helpu'r claf. Ond o'n nhw mor grac. Roedden nhw'n cysau'r Iesu. Wel, yr ateb. Beth yw'r ateb cafod i roi? Grandewch ar adnodau 8 ymlaen. Yna Pedr, a mae hwn yn bwysig, yn gyflawn o'r ysbryd glân. Dwi ddim yn siŵr sut mae llawer yn dehongli hwnna dyddiau mynd. I chi'n torri'ch cylonau i feddwl beth yw dehongliad rai o hynny, ond allan ni ddweud hyn o weddol sicr. Pryn yw'r achosion o hyn heddi. I ni wedi fel cenedl gyrru'r ysbryd glân. A dweud, allwn ni wneud diolch, yn ein nerth ein hunan. Yn ei ddefnyddio'r enwau i gyd, ond dydyn ni ddim angen nerth yr ysbryd glân. Ond yr oedd angen ar Pedr. Ac arweision ar arglwydd dros y canrifoedd, ond am ryw reswm, i ni meddwl does ddim ei angen heddi. Yna Pedr yn gyflawn o'r ysbryd glân a ddywedodd wrthynt chwychwi beneithiaid y bobl a heneriaid Israel. O, dydys yn ein holi ni heddiw am y weithred y dda i'r dyn claf, sef pa wedd yr iachawyd. Hynny yw, beth maen nhw'n dweud yw hyn? Os ych chi yn gofyn i fi am y weithred sydd mor dda, a hynny yw, os chi ddim yn deall beth yw hwnna, oedd yn neud yn glir, sef yr iachad i'r claf. Ac nawr, dyma beth mae llefaru yn erth yr ysbryd glân yn ei wneud. O flaen gylynion gallu laddau mewn eiliad. Mae'n dweud hyn. Bydded hysbys i chwi. Bydded hysbys i chwi oll. Ac i bawb yn agor lan i o bobl Israel. Mae trwy enw Iesu Grist o Nazareth, yr hwn a groes o liaso chwi, yr hwn a gyfod o Duw o feirw. Trwy hwnnw y mae hwn yn sefyll yn iach ger eich bron chwi. Am gyfle, am nerth yr ysbryd glân, i siarad gyda'r fath bobl oedd yn llawn atgasedd, a mae'n edrych i fyw i llyged nhw, ac mae'n dweud wrthyn nhw yn blwmp ac yn blaen yr hyn oedd angen yn nhw glywed. Mae mor wahanol oedd y sefyllfa nawr pan wynebodd Pedr cyhuddiad gan forwyn. Os gofiwch chi nôl, ddim yn hir yn ôl, dyddiau allech chi bron iawn dweud. Yr oedd Pedr wedi cael ei gyhuddo gan forwyn. Ac fe wadodd nabod yr Iesu hyd yn oed pryd hynny. Ac mewn cyfnod byr o amser, mae y nawr o flaen holl arweinwyr crefyddol, oedd ag awdurdod i'w ladd, ond nawr am wahaniaeth mae'n siarad mor hyderus. Fe siaradodd, fe atebodd Pedr, yn nerth yr ysbryd glân. Ac mae nerth yn dod o Dduw holl alluog. Mae'r gwahaniaeth yn anhygoel. Ychydig ynghynt yr oedd yn ofni am ei fywyd. Ac oedd e ddim yn siŵr beth oedd canlyniad ymateb i'r ferch. Ond nawr mae'n gwybod fod yr Iesu wedi cael ei ladd, wedi cael ei groesolio. A mae e dal yn fodlon gwynebu yr union yr un peth. Am bresenoldeb dwyfol oedd yno. Unwaith eto enghreiffdio o ddiwygiadau byddwn ni'n tybio sydd fan hyn, fydda presenoldeb yr arglwydd yno mor real. Yno, cynulleidfa, ond nid cynulleidfa bobl oedd yn addoli, cynulleidfa pobl allan am ei waed ond yna fe gafodd e'r nerth, fe gafodd e'r geiriau. Matthew 10, adnod 19-20, mae'r addewidion yna'n dydyn, gwrandewch ar hwn. Eithir pan y chroddant chwi i fyny, na o felwch pa fodd, neu pa beth y lefaroch, canys rhoddir i chwi yn yr awr honno pa beth a lefaroch, canys nid chwi yw'r rhai sydd yn llefaru, ond ysbryd eich tad yr hwn sydd yn llefaru ynoch. Oedd a ddewyd wedi cael ei rhoed. Fe fyddai gyda chi. Mae yn frawychus yn dweud, ni'n byw mewn oes rhyfedd. Ac yn aml, falle ar fore llun, pan yn dechrau paratoi ar gyfer y sil canlynol, i chi'n cael y meddyliau yma'n meddwl, beth os fydd? Beth os daw pobl mewn? Beth os fydd na rhyw e-bost? Mae'r gair beth os i rai ohono ni yn digwydd yn aml.
A mae'n dod i'ch corddi chi, i'ch trysthau chi, i'ch ofni chi, a chi'n cael y beth os. Ond mae'n addewid wedi cael ei roed. Mae'r addewid wedi cael ei roed fydd yr arglwydd yn rhoi y nerth i chi, rhoi y dewdar i chi, rhoi y geiriau i chi ar yr achlysur pan fydd i angen e. A fe gafodd Pedr y nerth o ddifri, fe ddath yr ysbryd glân lawr arno fe. Fe siaradodd e yn gyflawn o'r ysbryd glân, a fe wynebodd ei elynion, a fe roddodd yr efengil iddynt yn blwmp ac yn blaen. Ond hefyd yn llawn cariad a thrigaredd. Mae'n amlwg yn llawn cariad a thrigaredd, achos mae'r efengil dim ond yn llawn cariad a thrigaredd. Mae'r efengil yw ymestyn allan i achub rhywun. O gafodd e ddoethineb yn do. A fe drodd y mater ar ei ben. Achos o fod yn gyhuddiad o ddrwg weithred, dyna beth oedd e, oedd yr arweinwyr wedi gael ynghyd ac yn ceisio i gyhuddo o ddrwg weithred rhywsut. A nawr mae Pedr yn ei droi e. Ac o fod yn gyheiddiad o ddrwg weithred i fod yn ymchwiliad i weithred o drigaredd. Mae'n anwybyddu mae cyhuddiad oedd e. Mae'n dweud, i chi'n sôn am y weithred dda, am y claf sydd wedi cael ei achad. Dyna ddoethineb. Gafodd e'r geiriau i'w roi. I mwyafrif o'n ni'n meddwl beth awn ni'n fydden ni wedi dechrau crynu falle ac yn meddwl, wel, dwi ddim yn siŵr beth yw'r cyhuddiad, dwi ddim yn siŵr os dwi wedi gwneud unrhyw beth o'i le, a pob math o bethau. Ond gafodd Pedr y geiriau fe drodd e, does dim drwg weithred fan hyn, yr oedd yn weithred dda, ac o gariad, ac o drigaredd, a fe gafodd y claf ei achau. Ond am ddoethined, am faich am eneidiau, nid gweld hyn yn gyfle i glirio'i henwau da oedd e, i gael allan o drwbl. Dim dyna oedd y cymhelliad. Doedden nhw ddim yn meddwl sut fedrai ddod mas o fan hyn, i fynd adre, cael swper, cysgu, deffro yn y bore, a fe ai rhywle arall i bregethu. Dim dyna beth oedd e. Doedden nhw ddim yn meddwl bod rhaid i'w henwau hwy gael ei clirio o unrhyw gyswllt o ddrwg weithred. Dwi ddim byd felly. Na, dyna beth sydd fan hyn. Mae am ddyrchafu Iesu Grist. Fe welodd e, dyma gyfle i ddyrchafu Crist. Allwch chi ddim cael cyfle gwell oedd yn meddwl, mae'r holl bobl crefyddol yma, maen nhw'n gwybod i Hen Testament nhw, maen nhw'n gwybod am yr proffwydolaethau, maen nhw'n gwybod am yr addewidion, ac nawr dwi am ddyrchafu Iesu Grist. Dwi am ddweud wrthyn nhw am yr un mae nhw wedi groeshoelio. Ac felly mae'n symudodd Pedr y sylwch hwn, mae'n symud y sylw o'r claf at yr iachawr. Roedd rhain hyd yn oed yn fodlon canolbwyntio ar y claf, fel petai rhyw ddrwg weithred wedi cael ei ddigwydd sydd yn hirt. Ond mae Pedr wedi gweld, na, beth am i ni beidio dangos y claf? Lle chi ddychmygu heddi, mewn llawer i eglwysi modern, fydden nhw'n dod ar ryw glaf sydd wedi cael ei achad, ac yn ei osod efo i blaen, a pawb i edrych ar hwn, ac yn meddwl am ryfeddod bron iawn yn addoli'r claf. Ond nid dyna beth mae Pedr yn neud. Mae Pedr yn troi o sôn am y claf. Dwi ddim eisiau sôn am y claf, mae'n sôn am yr un sydd wedi achau'r claf. Dyna oedd ei faich e, dyna oedd ei ddyheuad e, mae am iddynt wybod am Iesu Grist ar y fengil. Drychwch ar y bedwaredd adnod. Eithir llawer o'r rhai a glywsant y gair a gredasant, a rhyfedir gwir a wnaed ynghylch 5,000. Ac felly dyma oedd dyheuad Pedr. Mae baich da fe. Mae baich i weld mwy yn dod i gredu. Ac felly mae'n ateb mor uniongyrchol. Mae'n mynd syth at raidd ymateb, a dyma'r testun, adnod 10. Bydded hysbys i chwioll. Ac i bawb o bobl Israel, mae trwy enw Iesu Grist o Nazareth. Yr hwn a groes holias o chwi. Yr hwn a gyfododd Duw o feirw. Trwy hwnnw, y mae hwn yn sefyll yn iach ger eich bron chwi. Allwch chi ddim fod yn fwy clir? A mae popeth na. Am ddatganiad, am bregethu, mae'n edrych arnynt ac agora ei neges nid yn unig i'r arweinwyr, ond hefyd i holl Israel. Mae'n agor y neges i bawb nawr.
A fe roddodd iddynt yr ateb yr oeddent yn gwybod yn barod mai trwy enw Iesu Grist o Nazareth oedd yn neud e. Ond nawr, arwydd y cad yn yr enw. Yr hyn oll yr oedd yn ei gynrychioli. Dyna nawr oedd yn pregethu. Allech chi weld e wrthi. Ac oedd yn dweud wrthyn nhw trwy hwn. Iesu Grist, yr un a ddaeth o'r nefoedd i'r ddeiar, i fod yn waredwr iachub. Dyma pam y dath Iesu Grist, fe ddath e lawr i'r ddeiar iachub dyn o'i bechod. Dyma pam dath Iesu Grist, a dyma'r un sydd wedi iachau hwn trwy nerth Iesu Grist. Mae hwn wedi iachau, ond yr un sydd wedi dod fel gwaredwr, achos yn enw Iesu Grist, mae'r cyfan yno. Mae yna bregeth, mae yna sawl bregeth, yr holl bregethau ynghlwm yn enw Iesu Grist. Mae'n pwysleisio y ddynoliaeth yn diwe. Ac hefyd mae'n dweud mai Duw oedd e Meseia. Mae'n atgoffa nhw am ei farwolaeth e, ac mae hwy a drefnodd iddo i groesoelio, ond mae am iddynt wybod na lwyddo nhw i'w dywelu gan ei fod yn fyw, mae e wedi atgyfodi, mae Duw y tad yno, yn rhan o'r peth, mae e'n fuddugoliaethus, mae'r cyfan yna, mae'n dweud, ddim yn farw, mae e'n fyw. Ac mae trwy ei nerth enw hwn, Iesu Grist, yr un a ddath i'r ddeiar, yr un a gyflawnodd y gyfraith yn berffedd, yr un a gymryd ein cosb ni ar y groes, yr un atgyfododd o trydydd, trwy ei enw mae'r claf yn iach. Fod y wyrth wedi digwydd. Am nerth, i Grist atgyfodi o'r bedd, ac yna yn gallu iachau cleifion hefyd. Dyna i chi'r nerth, yr holl alluog. Felly gael ofyn eto, os yna unrhyw un sy'n gwrando sydd yn cymryd cysur o wybod fod nerth Duw yn nabod i draws newid bywydau, ac nad oes yr un achos yn rhy anodd i Dduw, mae mor gyffroes yn diwe. Mae'n gyffroes i'r pechadur, efallai bod yna rhywun yn gwrando sydd wedi byw bywyd afradlon, sydd wedi byw bywyd llawn pechod, llawn pethau, dydyn nhw ddim un o'n gallu meddwl amdanynt bellach, ac yn teimlo'r euogrwydd, ac yn meddwl, oes na obaith, ac yna chi'n clywed am nerth Crist, bod wedi dod i faddau a glanhau rai fel chi. Mae yna gysur fan hyn i rai sydd gyda anwyliaid sydd yn yr un sefyllfa. Ac chi'n gwybod fod nerth Crist yn abal i iachau y gweitha o bechaduriaid i rai sydd wedi crwydro ers blynyddoedd. Mae mor gyffroes yn diwe. Mae'n gyffroes i ni feddwl ymlaen i'r blynyddoedd sydd i ddod. Hyd yn oed os na welwn ni tra bod ni'n fyw. Tra bod ni'n fyw, falle, sa'n gwybod faint o flynyddoedd cewn ni fyw, ond falle cewn ni 5 mlynedd, falle blwyddyn, falle wythnos, falle 10, 20 mlynedd, 30 mlynedd. Ond efallai trwy ryw gras Duw, a bydd na rhai fydd yn gwrando, falle ar y neges yma, fydd ar y we, os yw'n bosib mewn gymaint yna flynyddoedd. Ac ni wedi hen fynd ac yn clywed fod yr Iesu yn abal i iachau ac i faddau rhai sydd wedi crwydro ers blynyddoedd. Hyd yn o'r rai fel chi. Mae'n anhygoel, dyna'r cyffro, a dyna bydd oedd Pedr am i rai ni wybod. Roedd am i rai ni wybod, yr archoffeiriaid, a'r offeiriaid, a'r pob, yr ysgrifenyddion, a'r Sadwceiaid, reina oedd yn gwybod popeth. Roedd am iddyn nhw i sylweddoli, hyd yn oed bod chi ddim wedi nabod Crist. Hyd yn oed bod chi ddim wedi ddeall yn y proffwydolaethau. Hyd yn oed bod chi wedi troi'n elynion iddo fe. Fod modd i chi trwy ras ddod at Grist. Allach chi ddechmygu Pedr gyda baich yn ei galon wrth edrych arnyn nhw. Yn dweud, chi sydd wedi lladd yr Iesu, ond dwi'n pregethu'r efengil i chi, achos mae yna obaith i chi. Dyna beth oedd yn neud. Wel, yn olaf, yn drydydd, beth yw'r her felly? Beth yw'r her? Wel, mae'r her yn yr adnod y testyn, a allan y testyn eto. Yr her yw hyn, bydded hysbys i chwi oll, ac i bawb o bobl Israel, mae trwy enw Iesu Grist o Nazareth, yr hwn a groesoel iaso chwi, yr hwn a gyfodo Duw o feirw, trwy hwnnw y mae'n sefyll yn iach ger eich bron chwi. Am her, mae'n gosod iddynt. Nhw oedd yn eog o ladd yr un y proffwydodd y proffwydi amdano. Nhw sydd wedi gwrthod mab Duw. Nhw sydd wedi troi cefn ar Iesu Grist. Nhw sydd wedi troi cefn ar ddilynwyr Iesu Grist. Ond nid dyna yw ein gweddi ni heddi. Bydd yna rhywun sydd yn gwrando, sydd yn clywed ac yn dod i weld i pechod ac yn profi'r argyhoeddiad o bechod. Y dawr euogrwydd yma. Mae eich pechodau chi hefyd sydd wedi hoelio Iesu Grist i'r groes. Dwi ddim yn bosib i ni berswadio neb o hyn. Mae'n amhosib i ni wneud hynny.
Cyfrifoldeb ni yw pregethu am y peth, ac i ddweud mai dyna beth sydd wedi digwydd, ond allan ni bregethu tan bod yn gwynebau ni'n las llwyr, a bod yr holl wynt wedi mynd o'n cyrff ni, a dweud wrthyn nhw, mae chi sydd wedi croesoelio Crist, eich pechodau chi sydd wedi peri iddo farw ar y groes, eich euogrwydd chi sydd wedi achosi hyn, bydd ni ddim yn gallu gwneud dim byd. Ond wrth i ddweud, wrth i bregethu fe ystaw yr ysbryd glân, ac agor llygaid a chlistiau eneidiau pechaduriaid. A bydd y geiriau yna'n dod yn berthnasol iddyn nhw. Ac fe fyddan nhw yn dod i weld mae eu pechod nhw. Fel mae'r ymynydd yn dweud, fydd rhain yn dweud y geiriau yma. Ai am fy meiau i, dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yng ngrym ei gariad ef o entrych nef i lawr. Dwi ddim yn bosib i neb i brofi'r geiriau yna. Dwi ddim yn bosib perswadio neb o'r geiriau yna, ond i bai fod yr ysbryd glân yn dod lawr. Allech chi ddim mynd i Gapel y Cymru heddi a mynd a pregethu i'r rhai sydd dal i fynd i gapel, sy'n llawer yn nhw ar ôl, ond i'r rhai sy'n mynd i gapel ond sydd wedi bod yn gapelwyr trwy gydol i bywydau nhw, a llawn balchder crefydd efallai, pobl hyfryd, ond yn cysau'r efengil, ond yn dwlu ar grefydd, yn dwlu ar y Beibl, be maen nhw'n meddwl i'r Beibl. Ac dweud wrthyn nhw, mae pechaduriad ydyn, fydden nhw ddim yn hoffi beth chi'n dweud. Ond os yw'r ysbryd glân yn dod lawr, fydd y rai fwyaf crefyddol, y rai fwyaf balch, yn dechrau dweud, ai am fy meiau i, dioddefodd Iesu mawr. Allai ddechmygu fydde Pedr wedi gweddio dros y rhai oedd o'i flaen yr archoffeiriaid, yr offeiriaid diriodd yna, y Sadwceaid, yr ysgrifenyddion. Bydde fe wedi gweddio drosynt, a bydde nhw trwy ras a trwy waith yr ysbryd glân yn dod i allu dweud, ai, am fy meiau i fe fi groesoliodd yr Iesu ti newydd ddweud hynny, ond dwi ddim yn ei ddeall e. Ond o'r diwedd, maen nhw'n dod i weld mae nhw groesoliodd Crist. Bron iawn gellir dweud i Pedr ddefnyddio'r claf, oedd o'i blaenau fel, a dwi'n yn siŵr pa i'r i ddefnyddio, felly fi wedi defnyddio'r ddoi, cof adael neu cofeb y byw. Rhyw fath o gofeb, chi'n gweld nhw yn y pentrefi, mae rwy'n di adeiladu rhywbeth lan i atgoffa chi am rhywun neu rhyw weithred maen nhw wedi wneud. Ond allech chi ddychmygu Pedr yn pwyntio at y claf, dim ond yr unig pwynt y bydde wedi defnyddio'r claf. A bydde wedi dweud y drychwch arno, mae'n brawf o nerth Iesu Grist. Os defnyddio fe, pwyntio at Grist. A mae hwn yn enghraifft o be mae Iesu Grist yn gallu wneud. Ar un, trwy nerth, yr un y lladdo chwi, ond sy'n nawr yn fyw, trwy enw hwnnw y mae hwn yn iach. Ond nid oes na lawer dros y blynyddoedd, yn ein cytrefi, yn ein pentrefi, yn ein dinasoedd, lle gynt yr oedden nhw yn y byd o nawr yn eiddo'r arglwydd, a mae'r rheina gyd yn enghreifftiau dydyn nhw. A gellwn ni bwyntio atyn nhw, a dweud edrychwch ar rheini, mae'r arglwydd wedi gweithio yn yr enaid, ac wedi trawsnewid i bywydau nhw. Lle gynt yr oedden nhw'n ddall, nawr maen nhw'n gweld. Lle gynt yr oedden nhw'n farw, nawr maen nhw'n fyw. Lle gynt yr oedden nhw'n y byd, nawr maen nhw'n caru'r arglwydd. Ac yn dweud, edrychwch, mae mor hyfryd yn diwedd, does dim llawer o enghreifftiau felly yn yr oes yma. Pryn yw'r achlasuron i ni'n gallu defnyddio rai felly, ond mae'n hyfryd pa mae'n digwydd. Mae'n digwydd o dro i dro. Efallai bod yna rhywun yn gwrando, nabod rhywun sydd wedi dod yn Gristion, dod at Grist, a phrofi'r ail enedigaeth yma, i bod wedi dod o dywyllwch i oleuni. A'i bod yn brawf byw o flaen eich llyged chi. Falle bod yna rhywun sy'n gwrando bod gan nhw frawd neu chwaer, neu mam neu dad, neu ewythr, neu fodryb, neu beth bynnag, neu ffrind gorau sy'n newydd ddod yn Gristion. A maen nhw'n edrych ar nhw, a maen nhw'n meddwl mae yna rhywbeth anhygol wedi digwydd. Ond maen nhw wedi dod yn bobl hyfryd. Maen nhw'n bobl glân. Ac maen nhw'n gweld bod yna wyrth wedi digwydd. Tybiwn ni fod y claf wedi dymuno sefyll ochr yn ochr ar apostolion, fel tystiolaeth. Ac i fod hefyd am ddiolch i Iesu Grist am ei waith achubol yn ei gorff a'i enaid. Yr oedd hwnnw hefyd eisiau sefyll yna gyda nhw, roedd yna gyda nhw, ac roedd eisiau sefyll fel prawf. Crist sydd wedi wneud hwn. Ac mae'n pwyntio at Iesu Grist.
fel yr un sydd yn abal I draws newid bywydau. Nawr, os nad yw hwnna'n ddigon, allwn ni fynd ymlaen i'r adnodau nesaf, grandewch ar hwn. Adnod 11, hwn yw'r maen a lyswyd gennych chwir adeiladwyr, yr hwn a wnaed yn ben i'r gongl, ac nid oes iachawdwriaeth y neb arall, canis nid oes enw arall dan y neb wedi ei roddi ymlith dynion, trwy yr hwn y mae'n rhaid I ni fod yn gadwedig. Hanfodol, be mae'n dweud, mae'n pwysleisio am adnod, mae hwnna'n un o'r adnodau fwyaf enwog, mae'n rhaid I chi ddod at hwn. Mae rhaid I chi gredu yn hwn, rhaid I chi alw ar Iesu Grist, y mae'n abal, y dyma pam y dath ac y mae'n llawn trigaredd, felly dewch at o, dyna beth oedd I faiche, dewch at hwn, trai fod yn agos, allai ddychmygu fod yn edrych ar y gynulleidfa sydd o'i flaen a maen nhw'n gwybod, maen nhw allan am I waed ond oedd hefyd yn credu yn nerth Duw. Ac os oedd yr arglwydd wedi rhoi y neiniad o'r ysbryd glân iddo fe, credodd hefyd y byddai'r ysbryd glân yn gallu gweithio ac agor llygad eu hneidio nhw. Ond dyna ein gweddi ni heddi, y bydd yna ryw rai yn dod i'r man ac yn gweld nerth Crist ac yn dod ato, trai fod yn agos, a phwyso arno fe, a gweld ei fod e'n abal i'ch golchi chi'n lan, i'ch maddau chi'n llwyr, I roi I berffeithrwydd drosoch chi, a'i wneud yn blant iddo fe. Bydded hysbys I chwi oll, ac I bawb o bobl Israel. Mae trwy enw Iesu Grist o Nazareth, yr hwn a groes hoeliaso chwi, yr hwn a gyfod o Duw o feirw. Trwy hwnnw, y mae hwn yn sefyll, yn iach ger eich bron chwi. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr arglwydd Iesu Grist, yn diolch am ei nerth, yn diolch am ei nerth tra'r y ddear, ond hefyd nawr yn diolch fod nerth iachawdwriaeth dal i'w gael, a fod yn abal I ddod â phobl o dywyllwch I oleuni. Felly gweithio yn ein plydd. Gad I ni weld y law ar waith yn ein dyddiau ni yma, I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, I orffen gadewch I ni ganu'r emyn honno, 360, ai am fy meiau I, dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yngrym ei gariad ef o entrych nef I lawr. 360, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.